Halo rekan-rekan, kali ini saya akan unboxing dan sedikit review powerbank Ailo by Hippo. Powerbank ini memiliki spesifikasi tipe F2 17600 dengan kapasitas 17600 mAh, input DC 5V 2 ampere dan outputnya DC 5V 2,1 ampere dengan bobot 443 gram, lumayan berat ya. Oke, di sini kita gratis phone holder, mungkin bantu buat agen yang nonton film biasanya atau video di HP, USB LED, satu mati satu bantu, dan touch pen. Oke, sekarang kita buka. Dalamnya yang sudah pasti power banknya, USB LED stick, kabel data, micro USB, ini Hippo Cabi kalau nggak salah ya, kabel datanya Hippo Cabi. Touch pen sama phone holder. Tentu saja kartu garansi. Oke, sekarang kita lihat powerbanknya. Di sini kita punya dua output. Oke, biasanya ini 1 ampere, ini 2,1 ampere biasanya. Ini inputnya buat isi daya powerbank, sama LED nya. Oke, powerbank ini lumayan berat ya, namun dengan daya 17.600 mAh lumayan ini buat charger HP berkali-kali. Ini bonus listrik lumayan kalau mau mati ya, sekalian bisa dicoba fungsi apa enggak. Oke, bagus. Oke, lagi ya. Oke, phone holder ini sangat membantu buat kita nonton video, mungkin lumayan lah, bagus, lumayan. Sangat bantu ya. Terus ini USB stick sebagai bonus. Oke lah, sangat membantu sekali. Lumayan responsif sih, tapi mungkin bagus untuk HP yang sering note ya. Oke, sekian dari saya, cuma unboxing aja. Kalau bagus silahkan di like, kalau kurang bagus di dislike, nggak apa-apa, dan bisa di subscribe untuk selanjutnya ya kalau ingin melihat video-video dari saya. Oke, sekian, terima kasih.